rohelistes särkides, rohelistes pükstes, valgetes sokkides ja FC Flora täna valgetes särkides, pükstes ja rohelistes sokkides. Mängu põhjal Narva Transi vastu tundus, et Flora uus kapten olema saab. Ja lepiks siit juba ettevõist, läheb teravalt läbi. Oleme ju teda palju kiitnud siin ka standardolukordade teenindamisest. Ja lühikse püksi stiil oli kahtamata väga madal, kui siit käib lätis palju ära ja veel. Põrkab see pall seal vastu inimesti keha osasid ka, milliseid täpselt seda näitab kordus, kui Eitar proovib ka. Ja läheb. Ja veel siit, kui raksin teravalt, tuleb pall kasti. Erko Jonne Tõuges paneb siit ära ja FC Flora juhib Tallinna derbit 37. minuti väravast. Ja no ütle, mis sa ütled, aga Flora on praegu ees. Flora on ees ja pole esimene nummer 16. Flora mängija, kes tervis värava on löönud ja kuidas see keskkaitse küll sinna ära. Või siis laseb mõne kõrgemalt ka. No vaadates Flora keskkaitsede pikkus, siis see maast ladumine tundub ta päris otstarvekas ka siit nüüd keera. Ja Levadia abitreener, kes ilmselt standardidest vastutab, ei olnud rahul selle palliga, mis Joa Pedro jalas tuli. Ja veel Eema! Mööda. Tänase ainsamära autor seni Eko Jonne Tõuges, Flora keskkaitse. Kui siit on pall juba vahetusmeeste ees ja siit Joa Pedro ei saa! Ja teravus tekitas. Ja Pedro nüüd senderdus esimese tsooni. Väga ja 1-1. Ja oi kui kiirelt tuleb. Ja Mihkel Ainsalu on see, kes 48. minutil kohe lööb 1-1. Ja Flora statistika sel hooajal endale standarditest lastmisel on siuke, et katastroofiline, rohkem kui pooled, võib vist öelda. Kui see sinna isegi Eesti tasemel, kui see... Või kõdas Felicia sealt ära põõraab! Ei lähe! Post! Muu asi ongi. Pedro otsib löögi kohta, aga ei lasta tal sinna vasaku jalavale minna, et kui sealt... Opa! Ja Felicia! Üle! No kuidas? Jääb sealt paremad Larseni. Esimesel poolel väga aktiivne Johnny Larson oli. Siit tuleb nüüd senderdus ka väike rikoshet. Lapa lükkab sealt üle laiti ja nurga löök. Lapa jääb siis. Jääb siit Roosnuppu. No Roosnupp on teinud asju, mis on treeneritele meeldinud, aga rünnakul. Võib-olla mitte palju, kui siit Felicia proovib ja Lapa. Mis surja? Tuulepõrane. Värav autoreid. Flora läks juhtima avapoole ja Levadia lõi kohe teise poole. Akul ja ei saa siit ka. Nii. Nurga löök. Mihailo, esimese tsooni, sealt on pikendu! Oi! Ja tähendab see seda siis, et Levadia mängib nüüd siis oma tavapärase. Oos seisuga kastis kukkuminega! Kaivo jootab ja penalti! Penalti 85. minutil! Ja Felipe Felice on see, kes on seal väga-väga rõõmus. Ja no tema selle teenis ja kõvasti peavalusin terve teine poolaeg Flora kaitsjatele. Tehnika taha, löögitehnika taha ei tohiks siin midagi jääda. Nii, Joa Pedro versus Kristjan Lapa, 87. minute. Ja sees ristnurgas ja Levadia on 2-1 peal. Väga kindlalt. Sisuliselt tõrjumatu penalti. Ja Levadia järjekordselt 0-1. 0-1 teise poole ja kahe väravaga praegu 4 minutit enne normaale ja lõppu. Tavapärase eduseisu sisse võtab. Et Flora ei saaks mugavalt neid palju lasta ja siin ei saa ka ja lennatakse sisse ja seal on jälle kogunemisi. No nii, seal on korralik kogunemine ja Felicia on ju kaart alda ette tagasi sai selle. No Felicia saab siit oma teise ka. Felicia läheb siit ära ka veel, saad oma punase kätte. Jaa, käsi taskus. Felicia läheb siit, seal läheb juba tribüünile kahtel. Felicia on punane! Vaat see on derbi! Kõige ulem asja, mis juhtuda saab, on see, et väravahile otse opasse läheb. Kõik! Levadia poolfinaalis ja eelmise aasta finalisti FC Flora Karika teekond lõpeb täna siia.